sous luisant dans la bouche louche de cochon tirelire. Le jour se lève, et peut-être qu'il risque, en fait, de n'aller nulle part. Les arbres migrent secrètement plus haut, peut-être nous indiquent-ils le nécessaire pour être ici, si seulement on s'arrêtait de parler et qu'on écoutait. Je t'aime, disait le bois, une couleur acoustique dans le ridicule air public, commence à zéro et appartient à lui. Je suppose que les traînées roses et bleuâtres se déplacent en sens inverse des sentiments exposés sous elle. Le signal et son bruit, scule, anse, id, tellement d'étrangers vivant dans un larynx, tellement dépend de X, tellement plus du livre dans ta main, commence à zéro et laisse le son t'atteindre. Il y a ce chant par la fenêtre à nouveau, et écrire encore sur ce chant est certainement un échec de la rigueur ou de la vie intime. Vivre certainement à la surface, en et où les choses tintant contre le cœur de métal vide défilent à la recherche d'un air parfait pour donner le là de l'humeur, indignée ou douce amère, vintage, etc. est plus vide que le super vide stabilisateur d'humeur, ligne plate, plaide, peuplement parable, les parties froides de la carrosserie. Pourquoi ne puis-je admettre que je suis mort, était mort depuis que j'ai croisé, moi, moitié alité, ni vu, ni défait, pas par ce pâle moment. Je fus élevé hors de l'incubateur, obique, éthique, hystique, la tâche du monde m'a gagné. On peut voir ça à la télé, la météo quotidienne et monsieur météo quotidien, la voiture file vers un lent effacement, la pluie ouvre le plan suivant, tombant partout autour du gamin, tombant en numérique, pile quand tu es en train de lire ceci. Il pleut toujours dans les films, au sein de ce sentiment de pitié, anse, tesse, ou de cet écrit le long du bord qui est bien sûr un écrit sur l'espoir. Si on pouvait seulement ouvrir notre disque dur pour réécrire les logiciels en profondeur, le corps en venant à, au sein de ce bois en structure, archi, ologie, ocratie. Alouette, as-tu quelque chose à me dire? Es-tu venu comme une fleur sur la colline? Je suis à tes côtés, vivant dans les plis de ta parka. As-tu une seule idée neuve? Oui, je suis porteuse des plus anciennes. Qui vivra dans ce champ? Est-ce seulement du sable, la voix du sable, mendias, icieux, rex? La boîte crache à nouveau dans la pièce d'électromagnétique mensonge, rien que de regarder bouche bée et me découvrir déjà bourré d'oignons et de rire, ayant isme, arrogance, me rend malade et fragile. Je ne veux pas aller là-bas, ne veux pas du confinement, du braiement, du casque de briques et broc. Pourquoi ça serait pas clair? Pourquoi? Si souvent des soupçons, le tour du début, le chaos et le 1 du matin, mais les instants, les marches au lac, et le temps d'un bip, le ciel ouvert, délivrant une sale histoire. Rien de plus personnel que les gros titres, mais qu'en est-il des couleurs dans le ciel de la saison nouvelle? C'est seulement où le printemps et la mort se rencontrent, zixidulation, qui dit que nous manquons de courage. L'histoire la plus oubliée est souvent la meilleure, papier goudron en ruine contre les briques en l'eau des usines, briques, briques, brut fût d'usine, ciel, même la lumière s'efface carrément, ces vieilles fenêtres inclinent le monde, je ne pourrai jamais trouver mon chemin là-bas et maintenant c'est ici que nous sommes, c'est quelque chose de mieux que le crépuscule spectaculaire, rayon s'effaçant sur la mer, avec chacun meurt un monde, ou une croisée vide laissant entrer la lumière bricolée, vivant un instant, et puis assombrissement de fin d'après-midi. Si seulement j'avais su alors ce que je sais être hors de ma tête, lavé par la pluie et ouvert, quelqu'un peut-il ne pas trébucher au-delà des effets vulgaires, de la lumière planétaire, de la gîte planétaire et de tout ce Google? Jadis, le doux rire de l'indestructibilité me gloussait dans la bouche. Ne pas cacher la douleur, mon corps était dans l'espace et l'empathie portée par la gravité terrestre, la sagesse terrestre lestée au lit, au plancher, à la rue, la planète, manie, polissement. Une telle cruauté résulte du manque de tout, ou c'est ce que j'imaginais, ayant échoué à sauver quiconque de quoi que ce soit dans cette maison vide. Depuis cette maison vide, vide dans la première terne lumière de l'hiver, regardant fixement le plâtre,
Comment pouvais-je sauver quiconque de la vraiment noueuse, peu nécessaire Osis, d'un vent d'acier sur un boulevard, riche en crottes de chiens et parfums, monoxyde de carbone et grilles du métro, la confusion du sexe et de la mort, de l'enfance et du déclin, des regards de côté et des bruits vacarmeux, de toutes les choses cabossées et presque détruites, parmi le jadis de la beauté et les bracelets aux chevilles, la vaste volute universelle des graphiques économiques sur une cible de fléchettes, dans les draps du lit, yem, économie, ilion, action. C'est maintenant qu'il faut respirer. Il n'y aura pas le temps de penser, mais peut-être t'as aucun doute. J'aimerais exposer le doute en soi pour ouvrir la mécanique du besoin, ivore, éthique, esque. Comme ça, quelqu'un pourra le sentir. Comme ça, quelqu'un pourra le sentir et le détruire en lui ou elle-même. S'arracher les fringues et ceintures, vider une fois pour toutes l'espérance, le son de guitare d'une jeune vie adulte, électrique, fit, la radio en fond tacheté et mobile, la vitre de la voiture tachée et le ciel mobile, le quartier qui apparaît. Donc la nouvelle pauvreté est juste comme l'ancienne. Le système a été amélioré, mais la lumière, la vaisselle casse l'ambiance. Qui a dit « L'impouvoir absolu corrompt absolument » Est-ce que ça finit par s'arranger? Éclat étoilé, translucide sur le pare-brise, désormais percé d'un blanc cinglant, être oolique, aigre, le corps cellulaire flouté dans le soleil, sursaturé par le grain rougeâtre du polaroïde. Où allons-nous dans les secondes mécaniques de ce film portatif, de cette couleur qui se pose? Si nous pouvons dire que le monde a changé, il a changé. Si nous disons que le monde est le même, alors c'est ce qu'il est. Mais rien ne change tout, et nous le savons. Nous l'avons appris de manière pénible. Même les chers amis se changent en rien, onction, iction, malgré tout son acier et sa science. Un pont se déploie sur les feuillages, la rivière mouchetée par le vent et la vitesse et la sensation de la nuit, penche la tête en arrière vers les larmes laiteuses, tout genre et forme de lumière silencieuse. Voici le cancer, la petite et grande ours, la roue et les petits nœuds qui nous laissent pleins de désir, le désir qui nous laisse continuer de regarder intensément dans le noir qu'on espère déballer et ou emménager pour qu'un jour on puisse se retrouver éclairé. See if the truck comes back. It's really great. Yeah. And I love, I'll talk about it later. It's great how he gets the syncopation, right? It's so nice. I'm just really delighted, honored. Okay. Read two poems. You'll just read the one poem. Sorry. Thank you, Irvin. Pardon. This one is entitled Apocrypha, which we're talking about sources and things, which means simply a text of dubious origin. And we've had discussions today, so I thought it was appropriate. The reason I read this poem is because Villon, Rimbaud, Baudelaire all show up in it, as well as Blake and Whitman and Wordsworth, Spicer, and many others. And yet, it's me. It's strange. I don't know. Oh yeah, and so does the Wisdom of Solomon show up, one of the apocryphal texts of the Old Testament. Apocrypha. I'll read this for my brother. Wisdom is a kindly spirit, but does it love me? And righteousness, there's nothing in it. To poetry I leave my senses, my deregulation, custodial duties. And to be a janitor is a great consolation. It gave me my mother back through all her years. To love these children so full of neurons and consciousness. What joy to clean up and put a shine on their mess.
To my mother I leave my veil, my wing, the window, and time. I, artifact in this age, the hand is a voice. I leave the voice, the wonder, the mirror, and my lens, bent and beholden to the worm, leafwork and wrought iron, eerie illuminations in deep sea vision. I've seen the Eurostar, the drunken boat, and Davy Jones' locker. I've seen Spanish galleons in the H.S. Mauberley covered in brine. There is this line from cloud dander to the solo bulb of morning, a string through common prayer. I like it when the gray-green shadows suddenly day-glow over the rushes, the wind, and my head. To write is an equal and opposite reaction, my comrade, communard, my friendo. And what is it finally thinking what? In winter's dusty alcove, the body talks, the day was cloudy, the light muddy, dreary when they took it down. To times Roman I give my stammer, my sullenness, my new world violence, form, and all that, forms, and all that paper, gusts, little buttress. I send love and weapons to everyone possessed with night visions. When those green lights flash and blink, is that it? When the it continues strangely for a bit, then falls into a line, is it over? I quantified daily the wonder in the grain. I found I was over and singular, yet many. The many and the singular, the many and the evolutionary, the many and the grain, many more. Who in hell am I writing for? This vision is silly, teenage, and mine. A spot on the negative, a hole in composition. I quantify, I loaf, I wonder, I find, I rev. Here the day's mud, night is a satellite, and anger my cleft, my birthmark and star. Anger might be a better way to say, I love you, truer than, how are you in space? Are you cold? Can I get you a blanket? To the pole star I leave my alien regalia, my off-world headdress. I leave acoustic forms in time, blooming, sudsy, inconsolable. If you are unsatisfied, then welcome. Here there are people working every corner of every inch of grass. The meticulously arranged outside reminds me of ocean and feels old. In space, the letter forms I love oscillate in waves. I lose myself in waves, speaking the half of me that forgot to say goodbye when I meant to say, how come? Memory continues to bloom. More songs about death and dying, songs of inexperience. More songs about being and loss, being in loss. More songs about seeing and feeling. If you are critical, all the better to see and to miss it, to misunderstand, to fail at empathy and love, to not understand love and to love, to be dis-everything and to love whatever. To mercy I leave whatever. Thank you. On va enchaîner la lecture avec Stéphane Bouquet, qui a publié 5 livres aux éditions Champvallon. Dans l'année de cet âge en 2001, Un monde existe en 2002, Le mot frère en 2005, Un peuple en 2007 et Nos Amériques en 2010. Il est donc en train de traduire le livre de Peter, mais il a aussi publié des traductions de Robert Creeley, donc Le Sortilège aux éditions Nous, et Ville de Paul Blackburn aux éditions Corti. Stéphane Bouquet. So, like 2 days ago, Peter asked me if I would read some clips of Un Peuple, so I've chosen
four of them that I will read for him. And I think that Sarah will read some translation that she's actually working on with Cole Swanson. And then I will read, après je lirai un texte qui n'est pas traduit en français, qui est un travail sur la figure du sonnet. Pardon. Frank O'Hara. Putain, il est 7h39 p.m. Un train doit quitter telle gare pour... Mais quelqu'un a sonné, vient de passer en coup de vent. C'est plutôt 7h48 p.m. Qu'est-il arrivé pendant qu'il ne regardait pas, pendant qu'il écoutait celui qui venait partait? Où est le train? Dans quelle banlieue d'immeubles déjà, avec les fenêtres allumées des vies? Comme n'importe quel reporter pigiste, il tape à toute allure. Voilà ce qui vient d'arriver, ce que j'ai vu, entendu hier. Peut-être qu'une femme superlative est morte, il l'écrit, le vent au plus offrant, ou au moins, selon les jours, les besoins, il l'éparpille dans les rotatives du réel. Sans le savoir, mais peut-être après tout qu'il le savait, il est fidèle à l'injonction essentielle de Joachim du Bellay, qui voulait surtout que chaque poème soit ou des papiers journaux, ou bien des commentaires. O'Hara se charge de remplir les chiens écrasés. D'autres, peut-être, pensent-ils, plus tard écriront les commentaires appropriés, les éditoriaux du sens. Lui n'a juste pas le temps, il court sur les trottoirs, il est logique qu'il meure renversé par un buggy des plages alors qu'il drague, il est logique que dans sa mort il détienne encore la vitesse. Wallace Stevens. Le temps est un axe autour de quoi tourne le monde, dit-il à peu près, et dit T.S. Eliot à peu près, plus ou moins à la même époque. Je ne suis pas sûr de bien comprendre, mais cet homme montant ou descendant un escalier vers qui Eliot revient souvent, les cheveux un peu dégarnis déjà, je comprends au moins qu'il est un portrait exact du poète selon eux. Il tourne sans fin autour de l'axe inamovible. Ainsi, eux deux peuvent écrire ces longues et magnifiques méditations spiralées que j'envie. Leur poème sait très bien monter, descendre l'axe du temps, suivre le rythme calme des heures, construire leur monde par rotation lente. En fait, je m'en aperçois maintenant, je ne les approcherai jamais à regret, car j'appartiens à une autre définition, pulsation brusque, saute discontinue, apparition d'instant, saccade d'oiseaux et, très souvent, plus souvent encore, dément battement de garçon. Oh, rien, je suis pendu à chaque seconde des choses. Donc, Percy Shelley, et on va revenir l'Alouette. Un très vieux et très seul souvenir de lui. Il est jeune, beau et debout, la tête penchée en arrière, suivant le vol d'une alouette, véloce de toute son âme de poète retenu à terre, retenu dans les chemins de la simple campagne. The Skylark. Son alouette continue de traverser aussi mon ciel. Je te salue, blessed spirit, crie-t-il, esprit de joie. Même chose aujourd'hui, même salut redit et étendu à d'autres espèces dans la volière poétique, martinet, rossignol, martin pêcheur et surtout rouge-gorge, profusion d'œufs, fracas et fête de rouge-gorge. Et pourquoi les oiseaux, les petits, sont-ils parmi les plus grands pourvoyeurs de joie? Je ne sais pas, ça dépend j'imagine, mais des bribes de rouge-gorge lui parviennent de là-bas, de la maison en bois et du porche qu'il y a toujours, sous le chèvrefeuille interminable, et ont déjeuné sous la clameur, je me souviens, aux instants de l'autre pure enfance. Jack Spicer. Il organise un paysage idyllique, le paysage de leur idylle, le décor de leur affection et finalement de leur amour. Billy the Kid, I Love You, est l'aveu du dernier épisode, le 10e. Dans l'épisode 7, quelqu'un adresse une prière, quelqu'un qui voudrait se mettre à la disposition de tous, des vivants et des morts, et surtout à celle de Billy qui vit indifféremment dans la vie ou dans la mort, pour qui mourir, renaître semble indifficile. Dans l'épisode 5, Billy est couché dans un champ de peupliers. Là-bas aussi, donc, il y a des peupliers comme l'agitation et le murmure d'une foule. Dans l'épisode 3, Alias et lui, Billy, sont au bord de la rivière. Ils ôtent leurs chemises. Ils vont se baigner, en quelque sorte s'évader, se soustraire à l'autorité brutale de l'été. Qui est Alias? N'importe qui, bien sûr.
Prêt à revêtir la nudité au début un peu tremblante, va-t-il vouloir de l'envie? Dans l'épisode 1, quelqu'un parle, il fait du poème une frontière derrière quoi se cacher. L'été est déjà brûlant. Dépêche-toi, Billy, les oiseaux vivent dans le ciel. Dépêche-toi et avec toi la liste des autres. Le shérif chevauche depuis 1000 milles les routes poussiéreuses. Le voilà, lui et sa troupe. Il passe le long de la frontière, le long du poème, il ne voit rien. Billy est dans le poème, en notre compagnie, protégé dans les vers, inaccessible au shérif et subséquemment à la peur. On ne sera plus séparés. Walt Whitman, bearded old man sitting facing the river, tired but watching the parade of everything, absolutely everything that the river carries along. Rubicund face, jovial smile, as if he'd created the world and accepts it, accepts every last twig of his creation and rejoices in it. And we, too, we're also there and also astonished by what's passing in the great, endless parade. And this is the world, this passage, no proprietary instinct. It simply distributes things as soon as they're created, disperses them. Receive them who can, take them who will, in the great egalitarian republic. Walt Whitman, not stopping to consider whether or not the chest is hairy, just holding it, him too, endlessly. So it makes sense that his poem never ends either. So lovely is the embrace, even of death. He says so explicitly. It's so good that it lasts. All the most vulgar puns come to mind on the embrace of the world and the sap that the friction of that caress produces. But all puns are accurate, pertinent. His whole collection, interminable, interminably growing, is the proof of this sap, is a moment of ongoing sperm, is the meaning of and the reason for the continual accumulation of the poems. Finally, Whitman, like Charles Baudelaire on this side of the world, invents a new principle of accumulation, the flaneur among us. Of course, they didn't look at the real in the same way. Baudelaire is still a vertical poet. He has to undo the old world. He's still haunted by hints of quintessence and volatility. Perfumes, scents, hair, clouds, something promising in this celestial indecision, in this diffuse silhouette. He often wanders toward this promise. He often looks for a breach, usually high up, sometimes down low, in order to live in other hypothetical dimensions. Rarely does he wander the streets as though he's already there, though more and more as he gets older, more and more as he comes together. Whitman, on the other hand, and the reason I feel close to him, is a horizontal poet. There is nothing beyond what is. All meaning is at our feet, in the trampled grass. But we've got to go farther, much farther, for at the end of these roads, there are no doubt other roads, and now no doubt other faces, other birds, other names. Virginia Woolf, in one of the French translations of Mrs. Dalloway, toward the end of the party, Clarissa is off in another room by herself. The bells of Big Ben ring, resounding in ever more fragile waves, dissolving in the air and becoming invisible filaments. Clarissa is alone, thinking of Septimus, perhaps sensing him in the filaments of air, perhaps breathing him in. She says to herself, "Death is an embrace," an intensely moving phrase, and now I understand why. It says that death is also an instance of materiality. This phrase doesn't exist in the English, nor in any other French translation, and I think this is what's behind all the pseudo-theories that claim that translation is a loss, an error, a betrayal, etc. Quite the opposite.
Translation is literally an augmentation, an offered addition. Translation multiplies the possibilities of emotion and neither diminishes nor suppresses them. And what exactly is there to portray anyway? I can't imagine. Texts are not the relics of saints. They're not vehicles of sacred meaning, and writers are nothing other than, all literature is nothing other than, angels with lopsided wings are nothing other than a pledge to materiality, a production of excess, a eulogy for the world that's always beginning again. I could suggest a metaphor. Texts are the maid's clothes. She envelops herself, alluring and affected, but actually only waiting to lift her skirt, to be naked to the world, as does literature. It waits for the world to finally unburden it of language. Emily Dickinson. The most beguiling uppercase letters in her work aren't those that celebrate God, fear, the horizon, or even us, but those that raise the robin redbreast, the bee, and even, and especially, the broom and crumbs to a state of majestic things. This practice can be read as a sign of a profound tendency to augment beings and things until, finally, nothing remains but essences in conflict. So the world possesses a power comparable to that of the terrifying God. For her, it also seems to be a question of bringing the poet, an I, by uppercase logic, down to size, down to the level of everything else, of adjusting the surroundings to her height. Now I walk the garden paths and amble shoulder to shoulder with the bee. Now she possesses the wings of the robin and its sunset breast. Et maintenant, je vais donc lire un texte qui est en fait composé de sonnets, ou de faux sonnets, enfin non, de vrais sonnets, de 14 vers. Il y a 14 sonnets. Voilà, ça fait à peu près 12 minutes. Pourquoi pas 14? Et là, je ne sais pas, c'est que j'ai raté mon coup. Et ça s'appelle Les Amours. 1. Son regard, à qui il suffisait de peut-être 3 saluts secondes seulement, sa tête sous capuche bleue, qu'il retire parce que la pluie s'arrête. Voilà, il y a la confirmation du calendrier prochain et quelqu'un tient le plan illusoire de la conversation. On va se dire ça et ça. Les rues seront sans désordre si je suis toujours posé tout près des zones de sa surveillance. Mais il n'est pas facile d'imaginer que la table et la lampe et le soir ont le son essoufflé de sa respiration quand il me découvre et nettoie. 2. Dans le métro, je lève la tête du livre et oh, il tient des fleurs pas pour moi et une boîte à gâteaux pas pour moi. Une fois de plus, où un visage est un dangereux débarquement d'espérance. Par exemple, nous ne sommes pas déserts de demain. La preuve, tu es là, débutant à la lisière des actes humains, et t'as peur de revenir sans sourire. Ça va aller. Sinon, je pourrais, à la place t'entourer d'affection, inventer des canapés de lumière, les installer bien soigneux dans le fond d'accueil de mes chambres intérieures, où je prie allongé contre la tendresse du Dasein ou toute autre impression de tiédeur. 3. Je croise Tigrane qui est vaguement un ex, tu as un cil sur la... Enlève-le, alors caresse. Il est avec son frère et sa grand-mère et paix à son âme. Il fait le mouvement d'ailes qui s'envole et il y a, dans la rue et l'instant, le merle léger de la mort. Le soir, j'embrasse en consolation quelqu'un que je désire à peine. Son visage ressemble à un chantier creusé d'acné. J'ai éteint la lumière pour croire que c'est un animal fidèle qui me lécherait dans le présent accompli. Ok, d'accord, je me laisse persuader, il a 20 ans, vient d'Alaska, un autre pays de plus où ajouter l'étreinte. 4. Chaque fois que j'embrasse le dealer, du coup, on est quand même souvent interrompu. Bipé, urgence, argent, il doit partir, il revient.
et chaque fois que je l'attends, je pense aux foules inouïes de gens qui se droguent. Heureusement, Abdi raconte toujours presto, vu la chimie de l'imaille de nos peaux, comme si on était des séries de plus-moins concordants. Et nous recommençons. Or, aujourd'hui, ça serait immanence sans condition du globe terrestre. Moi qui avive son cou, lui qui montre la capote, façon polie d'obtenir le droit de pénétrer la liesse gémissante du lierre et du vent intérieur. 5. T-shirt rouge et voix voilée, on fait du yoga ensemble, beaucoup moins fort que moi, mais supérieurement plus beau. À la fin, dans Shavasana, quand on est censé devenir une des vibrations quelconques de l'air et la cloche rituelle nous dépose presque derrière l'absence, je peux seulement penser avec mon animal de vivre, oh là là, il y a cette longue, mince envie allongée à 2 mètres, si je me roulais sur lui, est-ce vraiment désormais la seule espérance d'atténuer, à cause de la douceur dans tes os, la vitesse de mourir, contre quoi je récite follement un autre rose ce matin mignon. 6. Laissez les fauvettes de mai, disait la pancarte de protection, et alors laissez aussi Grégoire, qui n'a peut-être même pas 16 ans, devenir nu dans le sonnet. Je le croise au bord d'un trottoir, il tremble vraiment de froid, dans la neige qui revient et l'hiver à tiroir secret. Mais Grégoire reste et persiste et attend parce que c'est le futur promis depuis l'enfance, au froid du nom de février, et ses yeux sont bleus et ses converses sont rouges, et je chantonne l'extrême tendresse de Primevère déchirable, au tout début, quand il écarte doucement les jambes de la neige et me fleurit dedans. 7. Son pseudo sur le site, Adonis Blue, 1m86, 21 ans, actif, yeux bleus, cataracte de blondeur, et dans mon cœur bête le pur curare de beauté. Sur Wikipédia, Adonis est un dieu mineur, des aromates et des incendies d'encens, et Lucrèce dit que l'odeur est le vrai surnom secret des choses. Alors voilà, Adonis Blue, je brûle depuis des lustres suffisamment d'espoir parfumé pour que tu acceptes de venir, viens. Je peux te payer le taxi, et plus si tu préfères, c'est rien, c'est naturel de verser des sommes folles pour qu'une bouche au chewing-gum mentholé prononce encore le seul impératif divin, viens. 8. Vu que Pindar est devenu somme de silence et chose indéchiffrable, il faut bien que quelqu'un se dévoue pour chanter le skieur aux ailes d'aurore et à l'ambitieuse toison. J'étais venu ici pour gagner, la télé ravie de faire circuler son sourire juste après le seuil d'adolescence. Ô vainqueur, ô Mégiston, ô faucon doré et spécial dans l'hiver et ensuite garçon lutin qui bondit sur la glace, ô coureur qui bave d'efforts, ô abord tenu secret du nombril où il y a autant de poils que j'ai d'envie et leur hibernation se réfugie dans tes terriers profonds. Oh, sexe de neige tremblante qu'on vient recueillir doucement beaucoup ici. Oh, Jason l'ami Chapuis. 9. Il s'appelle Simon, je crois, mais peut-être qu'il porte un autre prénom dans les pièces où quelqu'un le surprend et l'embrasse et prononce Simon, comme si on allait être saisis et posés ensemble sur une étagère de tranquillité Ikea ou ce genre de bois blanc et pas cher. Il fait le café chaque matin. Il est en caleçon et sinon nu dans les variations de la lumière. Il n'y a rien que la suite logique des jours, le 1 et le 2 et le 363, la suite de l'air de vivre. Je sais, c'est scientifiquement insensé, Simon, c'est fou. Comme on a encore envie, apporte le café s'il te plaît, qui te frotte le nez et te gratte le ventre, et finalement dépose sur le lit l'odeur tremblante du matin. 10. Et puis après, nous sommes partis, ensemble et en voiture, il conduit. Le soleil glacé tape sur des villages